Éier d'Chrëschtmäert opgaange sinn, gouf scho bei killen Temperaturen d'Wanterambiance gefeiert. Beim Suessemer Schlass gouf dat traditionellt Wanterfeeling organiséiert. Dëst Event si mir eis ukucke gaangen an hu mat de Leit geschwat, déi do waren. Mir si schonn trei Besicher hei, well mir wunnen hei an der Géigend an dann ass et normal, dass mer heihinner kucke kommen, well et ass ëmmer flott hei. Hutt der da schonn eppes Schéines fonnt un engem Stand? Jo, mir hunn eppes Schéines fonnt a mir hu scho bestallt.